Ob tug laus na, kuv niam mas tseem tau os. Niam mas tseem tau na, tab sis txiv tsis tshua tau lawm na. Laus kawg lawm, tej laus lub zog yeej tag nrho lawm. Tej laus lub zog tag nrho lawm. Hnub nyoog 70 80 xyoo tej niam tej txiv ces yeej yog txawj laus kawg kiag li lawm na. Nws nco tus hlob tus yau, nco tej tub tej ki tej ntxhais tej vauv, tus nyob rau qhov twg los nws tshua thiab nco txog sawv daws kawg nkaus li laus lawm. Ces lub siab kuj xav tau ntau yam na, ces kuj nco sawv daws kawg kiag li na. Tej me tub me nyuam, tej ntxhais tej vauv, tej tub tej nyab, tus nyob Xeev Khuam, Vees Cas, Xeeb Leej Xeeb Ntxwv, tus nyob rau lwm teb chaws los yog xav saib ob tug laus, ces yuav tau los saib los xyuas tej txiv laus tib nkoos lawm tiag.